video, this one, I no know the way me take look am. Na the right things na these two couple do. You yourself, after you don listen to this video, make you yourself leave your own opinion or wetin you think about this video for the comment section, because for me, I believe say na the right things na dem do. You see these two couple wey you just see so, wey be say their two wear the same cloth so, dem comot go their village go do marriage. According to the video, na Igbo land na this thing for happen. So my people, these two people go do marriage. After wey dem go do the marriage, the day of the marriage day, dem give the woman drink according to Igbo culture, how dem take dey do their marriage. Dem put drink for cup, dem go give the bride make e go find e groom. If she don see her groom, then e go give the drink to the man. Na that one dem take know say na the man wey e wan marry na im be that. Na so e take play for this video. After the woman don carry the drink reach for where her husband dey, she kneel down normal level, e give am the drink. Before she give am, she suppose first drink for the drink. But my people, this woman no drink. She just only use head do the drink like this. E come still give am to her husband. E say make her husband no drink. Her husband come still use mouth, though their mouth no reach the glass, so e just do am like this. Their mouth no reach the glass. The next thing, na so dem come dey talk say why dem no drink for the drink, why dem no drink the drink. Dem give the drink, dem no drink. Why e no drink? My people, according to my own way, wetin me look for this video be say, my people, you know say for this life, nobody be your friend. Maybe that lady wey go do marriage now, maybe e no get papa, e no get mama again. Na uncle, aunties na stand as papa and mama for am. And those uncle and aunties, dem no need better thing from this our sister. That's why she do that thing, because you no know, anything can happen for this time. Maybe that drink now, something don dey inside. Maybe na wetin her mind dey tell her. That's why she no drink for that drink. That's why she tell her husband with eye, make her husband no still drink the drink, you know. So my people, this video just dey reign dey go. E go viral. Many people dey say dem no do am well. Some people say dem do am well. For my own opinion, dem do am well wey dem no drink for inside, because dem wey do this thing so, dem know the reason why dem no drink for that drink, or dem no drink at all for the drink. Dem know the reason why. And me myself, I join dem for the reason wey dem no take drink for that drink, because this life, e no balance. This life, anybody can hurt you, anybody can do you anything because of just little thing. Dem fit do you anything because of jealousy. So dem know the reason dem no drink for that drink. My people, how you reason this video, how you reason this story, abeg make you leave am for under the comment section of this video, so that everybody go still learn from your own comment. Thank you and God bless you. Help me share this video, follow and subscribe to my YouTube channel, so that next time you go hear the ogbonge one wey I go bring come. I go see una for my next one. Una bye bye.